tolong mana pak karena thum, oi thum. Ada dong, ada. Yang mau makan pakai dong lah. Susun kasih yang lo. Jadi bukan dah sebagai sudah sapan kai. Hambai, sentini baro Ramchandra Constitution ni bisingo tini goya moni village te promote tuidul Mumbai sentini ino bazar no sabai obijan khlaika te amni logi all world coronavirus solito Mumbai sentini corona awareness go khlaika abni bisingo seng goyakjon sapan te mask rok baglaika ini bazar Kalai tadi waktu karena asi di sini 100 jon dok mungkin je sab kainai ni bagi kainai dok. Benok Kuno rega kere, sing suruh sampai obijan ini no mas hamung nak lagi. Sing bus kanggo tebo mas hamung ni bagi sakar nai, sini je leaders dok bo sakta lain tong ayo, bus kang je aku mangsa, sing aku nai, tabo koyo sini am ni sini constitution ba all titpani sini lokurong no. Jotono omo hege samung hege sing besang aku thangmana nune khakhayo ini sini mungkin ani sini mungkai ani mung details debroma ang songklani no proses tit promo tani samung khai tongai leaders thungna rono dalai khanyo hambai maya poro te thungna rono para Ramchandra Ghat ni constitution ni andaro Koya mani ADC village ni andar ang korupsa chairman o panchayat ni korupsa chairman jeng o panchayat ni ang member the leaders of no borno te jeng kaisa sapai obijan hini jeng kini songkala hatibo jeng kaisa naraka sapai obijan hini tai abuni bising ono jeng kaisa narak jaka World Cup aku coronavirus ini kaisa sini unko kaisa bemar kong ma jaga ngo to aboni no boceng bahai kai aboni no sing rat por bai mane a unko no unko virus kati tongani ba unko abono bahai kai sing uru kongani abo kaisa sing kaisa abono utuk na hare kaisa sing oro ini mask te saban baksaka te sub center rako sing sub khlai jaka angko jaka te aro chi leaders of kebak no jotono juno subasurika tai area ni member area ni cara jubok tonai rok borok juno angko juno sungbai juktan di peka juga borok bo juktan di peka asuk sainang anpong no mutaka